Bi forqv forqv nyei. Naaiv yie mbuo yiem naaiv lorz nyanc lorz hopv nyei dorngx. Daaih naaiv bietv gong, hnoi yie duqv gorngv norm video nor faaux, bungx faaux naaiv YouTube mingh. Yie gorngv taux yie jopc kouv binh ndaangc nyei gouv la'haiz gorngv gau yie za'gengh haiz nduov nyienz jienv wuom-mueic. Yie yaac za'gengh wuom-mueic cuotv weic haiz jangx zuqc zinh ndaangc yie nduov za'gengh jopc duqv kouv haic, mingh lorz nyanc lorz hopv, mingh zoux liangx zoux ndeic mv baac daaih mv maaih hnaangx la'haiz dorh mingh, yaac mv maaih yiem biauv yaac mv maaih nyanc, ziex hnoi nyanc miev la'haiz yiem wuov mingh liangx-ndeic lorz nyanc lorz hopv yietc fih hnangv nyei. Daaih mv maaih nyanc mv maaih hopv, mv maaih laanh hnaangx dorh mingh, mingh gaeqv wuov yiem wuov lingh zoux lingh, baa lingh la'haiz zoux gau lungh aanx mingh lorz gong-saang ngou, gaeqv gong-saang ngou nyanc nyiemv jienv lorz nyiemv nguiz nguiz nyei. Mv baac maaih mienh haiz ninh mbuo yaac kuh jatv yie, mv baac ninh mbuo mv jangx taux yie doh naanc kouv, ninh mbuo yaac kuh jatv yie la'haiz. Ih hnoi yie daaih naaiv mv haih nduov daaih yietc seix benx yiem mienh jomc nyei dorn cuotv daaih yietc benx mienh jomc nyei, mienh jomc mienh hnangv. Ih hnoi yie aengx daaih naaiv bietv gong, naaiv lorz zinh nyaanh longc. Yiem naaiv jangx yie duqv ziux norm daaih bun mbuo mangc. Yie duqv wetv nduov tengx janx wetv naaiv, mv hiuv duqv ninh mbuo wetv daaih zuangx nyei, wetv kuotv ndau. Yie ziux jienv faaux ndau bun mbuo muoz-doic tengx yie mangc deix yie mbuo lorz nyanc daaih naaiv fih hnangv nyei daaih maaic gong. Naaiv mv buoqv naaiv, mv deix maaih 10 norm kuotv mv gaengh wetv. Naaiv da'yi horngh naaiv, tengx deix janx wetv kouv gorx daaih. Lungh aanx zanc yuoqv haic, yietc norm ziangh hoc. Jangx yie yietc daaih wetv duqv mv deix 10 norm naaiv. Yietc norm ziangh hoc wetv taux wetv duqv yietc norm 10 norm. Zanc mbuo mangc jienv naaiv oc. Ziux deix bun mbuo muoz-doic mbuo tengx jienv mangc buatc. Wuov haiz naaiv yie nyei norm, yie mbuo Janx-Zei mienh heuc điện thoại. Mbuo yiem nyiec guoqv nziex heuc phone fai naaiv mv bei ziux fangx daaih maiv nangc njang. Naaiv ziux daaih mbuo mangc buatc mv nzueic, yaac mv dungx nduov gorngv mv nzueic. Yaac tengx yie zatv dongh wuov mienh, yie mbuo Iu-Mienh nyei waac norm daaih haih gorngv gorngv zatv siqv wuov norm nzaangc daaih bun yie, bun yie camv nyei bun yie aengx jaa zoux jienv naaiv video mingh. Tov mbuo mienh muoz-doic caux jienv yie mangc. Nyei m'sieqv dorn corc yiem qiex maengx tengx janx ndau wuov bouh ndiangx-yaang, bienh ndiangx-yaang la'haiz hietv ganh dorngx. Dangh yie faaux qiex maengx yie ziux deix bun mbuo caux jienv yie mangc. Yie faaux qiex maengx. Hopv wuom. Benx ninh mbuo wetv norm kuotv ndo gorx. Wetv wuom daaih hopv, naaiv deic-bung maiv wuom ndo. Wetv wuom kuotv daaih hopv yiem naaiv zorng guaix hnangv. Naaiv da'janx nyei fingx nyei naaiv. Zoux ndiangx-yaang maaic. Ninh aengx wetv deix kuotv daaih zuangx naaiv deix ndiangx mv bei. Uống nước cái. Hết nước rồi. Còn 10 cái nữa thôi. Uống nước cái rồi. Ndiangx-yaang, ninh mbuo maaic ndiangx-yaang naaiv oc. Hnangv nor, jai caux dorn gorngv waac, ninh cingv yie mbuo daaih tengx ninh zoux mv deix ndiangx-yaang naaiv. Mv baac nyei sieqv dorn nor nyei. Aengx zorqv ninh zaangh naaiv. Quay video này cho người ta xem. Yie mbuo tengx deix janx maaic gong naaiv, mbuo nyei sieqv dorn naaiv, tengx janx nyei naaiv zoux ndiangx-yaang. Mv gaengh wuov maaih 10 norm, mv nangc nzang naaiv. Gọi tên là lợ mậy. Lợ mậy. Lợ mậy. Lợ, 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 lợ ấy. Người ta thường gọi là mậy. Nhưng mà tiếng chính xác của người Dao là người ta gọi là mợ lợ. Lợ, lợ. Là, tức là con gái là, cái này là con gái thứ hai. Ừ. Ý nghĩa của nó là con gái thứ hai, người Dao người ta thường gọi bảo là lợ. Con trai thì người ta gọi là phàn láo lợ. Con gái thì người ta gọi là lợ mậy. Ừ. Ừ. Laengz zingh mbuo mienh muoz camv oc.